Hi Tonu lam hi lo. Ka ci te. Pawl dang ten no Tonu kiangah ngen ngen nong ci. Tua pen Pasian hi kei ci dan khat hong musak e. A tua ko bek in ka pa tawh uh hi ci ta zo le na bia uh hi hong ci teitei. Ya, en bel, ei i bangah i upna ciang lo thei. Ya, amau hong phih teitei. A tua pen sawt sawt le lo kikhan zo lo. A tua pen koi dan ka cih teh amau a sian thei nang maw. Koi dan getsak thei ding ka hiam ci na. A tua a phi thei. Ahi lua hi. Na cih bangmah ah amau tua hong cih, ei hong lo ciang khan zo tuan lo. Amau ei a le khan kei lo ciang, ciang kitolh lo, kam kisel lo, khut tum a pah lo bek e. Ahi na, kha bek khut tum a pah lo bek e, mate. A khe, a khe, giugiau ve maw. Thu dang kei pawh maw la tum pah na ci le pah la. Ahi mah hi. Ahi hang tua sung ettel mahmah ding khat a bang hiam cih leh, nunga tulsa tampi keng kei tua mu tuk sa. Tak khat val phel ken ding. Tua sungah khatna ah ei gen ding pen Tonu thu hong dot teh, khit thungetna tawh hong pat leh zo lo ding, zo kei phot leu cin. A cian hong pe nawn men kitotna piang thei. Bang, amau a up thei lo pang pan hi ven. Na deih loh khat hong kigen pen hong kisimmawhna hi ven. Na deih loh thei gige maw? A gen tua khat nam khat ci ni. Tua ciangin ah, a deih loh pan ah, a zak theih loh pan ah hong pan ci bang zan sa tua kibang hi. A tel thei na. Tua ciang tua pen hi mah, mate no a deih ba sa nak man tua ci phot tua zen ding e. A nihna Tonu thu i gen teh, ci mau i gen siam ding ah, bang hiam cih leh khat na condition ah, upna i cih koi pan hong pai cih pen no tel setset ding. Ahi a, a kigen thei mi, a kigen thei lo mi. Talan mawngte tawh i gen hang bangbang na gen kei zong a lik han hi lo. Tua ciang a tua na nong hong ci pa pen kua mi kua mi ci et ciang a ku le khatna maw. Biakna vai a ci khat ci na. Biakna vai lo bek zong mawtaw khat, mawtaw nih om zong hoih zaw a ci khat, a hoih sak zaw khat pen hoih kei ci dang lung, nial tete om ven maw. Tua ciang a tua upna ci kei pangpai ci, no tel in tua tua gen thei leng bang thu thei ding, tel aw thei. Bang ci la amah upna thupi sak ahih ciang a, upna bek ci ahih ciang a maw, tun tua gen ding e, tua gen ding e maw. Upna, upna, upna ci ven maw. Upna, upna ci ta tua le ei zong upna tua i gen kul ta e. Thungetna pen nup teh ngen thei pan na, nup kei le mi khat tun, tuni kei zong pai ve. No kei phungzi khat ka ina, no a ding ken dak khat sep thei. Ahi na, no a ding no sep thei lo, Pasian na sep ci mang, ci bang dia, piang piang na maw sep thei ci. Na theih man uh a, kei hong it, kei hong it dek nai ve maw. Tua kei na, ken bangmah sem thei lo, phunom te zam sep na ci khat thei lo, siam pi kei le, no tawh bang kimuhna ding om dih dih ding. Kei kimanna nei lo kai, thei kei lau cin maw. Tua bangmah Tonu zong amau tua upna tawh kisai ah Tonu in bangci thupi hiam cih a theih mat teng a, khit khitna ci tete cina za dah ding, phatna ci tete cina deih lo ding, pahtawi ci tete za thei lo ding. Bang, aman a mi mahmah za thei lo hi ve ne. A mi mahmah za thei lo ahih ciang a tua na gen amau ding a, lawmte mah hong a, penglawng sung a tui thun a ci. Dia lut le leng suak e, bo suak pah pai. Bo suak le pharem dia, ei le bang kap kite nong kai. Ahi na. Tua le upna sungah, upna tawh kisai in, en ni. Amah upna, upna ci, ei upna ci liang maw. Khristian up sungah, Khristian a kici upna a thupi pen ahi ve maw. Tua le upna, Maria cih numei koi a om cih i muhsak lo ding thupi. Koi a om ka cih nopna tun, Kana mopawi ah John a lian 2, a neu 3 pan 6 sim leng. Johan lian 2 maw, a neu 3 pan 6 a sim leng. Topa Jesu in ah Kana mopawi va pai ahi ve. Kana mopawi lenggah zu bei. Mate. Tua leh a nu pa in ah ka ta aw, inntekte lenggah zu bei ci ven maw. Tua Topa Jesu in ah numei nu tawh bang kisai zenzen nai ka hiam, ka hun cing nai kei ci. Ci napi in ah Tonu in bang ci a na sem ci keng ah hong sawl peuh sem un ci. A cih takte Topa in sawl ngeingei bang sawl. I leibelte thambelte ci mate, tui a dim in na vuk un, na sung un ci. A man takte tui pen lenggah zu suaksak. Tua pen en suk leuleu le a Lai Siangtho sung mah tua lamdang a muh ciangin nungzuipite Jesu om thei pan hi ci khel khel lai ve. Tua lamdang a muh ciang nungzuipite Jesu pen a om thei pan hi ci ngek ai ve. Nuzipi te Jesu nung a zui a um pah hi lo. Ai a, mi thupi khat le, mawte, mi thupi khat hi cih tawh a zui hi bek ahi maw. Pasian tapa ding peuhmah um hi nai lo. Hih a tangthu en lai uh cin mun a ngah nuam tawh mawte, a lian nuam tawh Nuzipi John le James te khawng maw. Peter zan a gen kei mawte, Peter te khawng e. Topa Jesu in ka si ding a cih teh piang thei lo ding a ci hi lai ve maw. Leitung thu mah, leitung ulian mah ngaihsunsun e. Ai a, a up masakna pen Kana mopawi ah lenggah zu, tui pan lenggah zu a bawl teh um thei. Tua le tua sungah a thupi mahmah hun kha lo. I tel lo ding maw. Khatna ah Kana mopawi ah, mopawi cih kammal keng tel ding e. Tuate a nihna ah lenggah zu, bang tui pan lenggah zu cih kammal phawk ding e. A thumna ah bang hang Tonu in va ngen thei. A lina ah bang hang ka hun cing nai kei ci thei. A ngana ah bang hang a hun cing nai lo ci napi bawl teitei lamdang. A gukna ah bang hang tua lamdang a om ciang pek a Nuzipi te um thei. A sagihna ah tua Lai Siangtho sung pek a mi khua nei tua te maw. A sagihna ah tua le Nuzipi te upna pen ko upna tua kingai. En tel thei na. Kua in Nuzipi te pen Topa sung umsak. Tua te en leng Topa thei pan ding e. Tua le Topa sung ka hun a cih bang, ka hun tung nai kei a cih bang. Hi lai ve tua i sungah maw. Tua le tampi tak a mai tua Lai Siangtho sim leng maw. Tua le ka hun a cih bang hun hiam cih kan kul e. Tua le a hun cin, ka hun cing nai kei ci ahih leh amah nang tawh kisai keng pai, tai pai khen ci lo. Ka hun cing nai kei bek ci e. Tua le a hun cing nai lo le a hun cing nai kisai ding cihna dan mawk e ve maw. Tel thei na. Amah ka hun cing nai kei bek ci ve. Sem veve sam e ka hun cing nai kei ci. A hun cing le pen tua numei aw a ci in pen septi khat nei le kilawm ai ve mate. Cinamna ngen thei e tua. Hihte lenggah zu om kei ci pen a hun cing, Topa Jesu hun cing le ngen thei ta i mate, hi huan a ngen thei ci ni. Leitung kam tawh gel leng e. Tel thei na tua mate, tel thei mate. Tua le tua a patna mah pan ding e. Kana mopawi. Kana ah vantung gam pen tunu mopawi ci pen maw. Tua ciamteh i khawh na lu ciamteh i. A nihna ah Topa Jesu Kana mopawi a pai in ah vantung ah pen tunu mopawi pen motal ci ni. Kua hi a, mopipa kua. Topa Jesu ci pen. Mote pen thu um mite hi ve maw. Tel mate. Lai Siangtho pen amah tua pungphaw vive a om hi ve. Limlak vive e. A mawkna ah mopawi khawng a zang, a kizang hi lo Lai Siangtho in maw. Tua ciang vantung gam limlak e tua mopawi khatna. A nihna ah Topa Jesu Kana mopawi pai in ah tui pen lenggah zu suaksak. Tua lenggah zu suaksak pen a masa penpen lamdang a bawlna ci lai lai tua Lai Siangtho sung mah maw. A masa penpen lamdang a bawlna ke. Tua le tua a masa penpen lamdang a bawlna ahih leh Nazareth khua ah ci zel ni. Topa Jesu Nazareth khua ah a khua a ciah teh mipi in lamdang tampi bawl ding a lamen e. En ngeingai ve. Topa Jesu in lamdang bawl thei lo ci. Bang hiam cih leh a khuapihte in amah um lo ahih ciangin lamdang a bawl thei kei ci ngiau ve. Upna om lo a lamdang kibawl thei lo. Ai a upna na neih leh hih nai lu an kung pen a kung a zum tawh kilawm na tuipi sawh ko lai cin pai ko ding hi. Hih mual pen hua hua la kikhin ci la kikhin ding hi ci Topa Jesu in maw. Hih na pen upna om lo a lamdang bawl thei lo ahih leh Kana mopawi ah a lamdang mahmah tui pan a bang a lenggah tui bawl thei, lenggah zu bawl thei. Thu um khat om tuak ai ve, a um khat om. Tel thei na. A um mahmah khat om ai ve tua. Nazareth khua a ciah a mipite in um lo ahih ciangin lamdang bawl thei ngiat lo. Topa Jesu in. Bang hang amaute in a up loh manin lamdang khat a bawl thei kei ci ngiat Lai Siangtho in. Tua hi leh Topa Jesu in thu um mi om lo a lamdang bawl thei lo ahih leh tun a hun a cin khin nangawn a lamdang bawl thei lo hi maw. Ahih leh a hun cin ma a amah lamdang bawl thei ve tun. Tua leh tua ciangin a hun cin ma nangawn a lamdang bawl theih nading, a bawl theih nading a upna a lian mahmah a nei khat om. Ai ve. Tua leh aman niang, tua niangtui ci taktak hang hi mate. Lenggah, tui pan lenggah zu hong bawl hi. Tua lenggah zu pen bang sa no? Bang maw? Sapit huai. Sapit huai pai mah ke maw? Lenggah zu sapit huai mah luai. Ka ci nopna. Tua pen a masa penpen lamdang ven maw. Topa Jesu a nunung lamdang bawl a thei kua, thei kua. Topa Jesu i a sih ma a nunung penpen lamdang bawl khat om ai ve. Tua tua a kizom kha e. Tonu hi lo dia ko. Peter, hi lo. Peter bil a kiatna. A pek kena. Tua pen healing kici. Tua na damsakna. Na lamdang hi lai lo. Na lamdang bawl ci leh, tua na damsak kibang lo lai. Tuna Kana mopo tawh a kizom hi ne. A sut to lau cin. Topa Jesu a nunung ah, tu bang khat in gen e. Topa Jesu a nunung pen pen na lamdang a bawl pen bang hi ding. Tu bang khat in gen cin. Tua lenggah tui tawh ama itna khat si le sa. Na ngaihsun vo tun tua kizopna lamdang mahmah hi ve. A bawl masak pen tui pan lenggah zu. Ahi na. A nunung penpen a bawl pen lenggah zu pan ama si suaksak. Ahi a nunung penpen a pen mite mu haksa mahmah hi. Bang hang, upna bek tawh hun nasep ana hu upna bek in mu thei ta e tua pen. Ahi a man ka si hi ci mate. Upna bek in mu thei ta. Tua le tua kikal ah a masa le a nunung etteh den ding. Maw, a bawl masak penpen le a bawl nunung penpen. Lenggah zu, a masa tui pan lenggah zu, lenggah zu pan si. Ahi na. Kei tua pen tua ci koih phat ni. Tun, ina khat pai la lo ni maw. Tua le Kana mopo tung kik ding, a nunung tung kik ding maw. Kana mopo ah, tua lenggah zu pan a, tui pan lenggah zu a pian theih dingin, thu a um mi kisam ahih leh, nuizi pite um nai lo ven maw. Nuizi pite um nai lo bang. Na lamdang bawl a muh ciang um pan ci ven lai tua sung mahmah. Lai sung om hi ven, a sung lai sung om hi ven. Tua bangmah a de ven. Tua leh, tua sungah lamdang bawl thei upna a nei pen Maria bek om ahi ve. Tel thei hia? Tua leh, Topa Jesu le nungzuipite kikal ah upna kah lei khat om ahi ve. Ahi na leh. Tua pen Maria bek om. Maria i upna hanga na lamdang kibawl thei. Tua na lamdang pen tui pan a lenggah tui suak. A nunung dena, a nunung a pen a koih phot ding maw. Tui pan lenggah tui suak, lenggah zu suak ci ni. Tua leh tui pan a lenggah zu suak pen nungzuipite na muh cianga Topa pen um thei pan ci, pan. Um thei pan ci. Tua leh tun nungzuipite le Topa Jesu kikal ah upna kah lei khat om gige. Direct na hi lo mawk ahi ve. Upna a nei masa khat na om. Tua upna a nei masa khat in ah, a na lamdang bawl, Topa in na lamdang bawlsak in tua a na lamdang bawl bawlna tua hih mi teng pen Topa Jesu umsak ahi ve maw. Kam tawh hi lo ve, action tawh ahi ve. Ahi na i tel thei na tun. Ahi lam khat pa kia leng Tonu in tangko lo. Tua Maria in tangko lo. Ka ta pen Pasian tapa hi ci lo. Ahi a mite um ding a na lamdang a bawlsakna tawh aman lak ziau ahi ve. A up mana piang thei bek e. Bang ci leh a up thu mite bek i tun lamdang kilang thei ci mawk ahi teh. Tonu Maria um kei leh tua Kana mopo ah Topa Jesu lenggah zu, tui pan lenggah zu suaksak lo ding cihna hi ta hi ve. A nungzuipite um nai lo lai ciang maw. Tua ciang tel mata tun. Tua ciang a masa penpen ah upna ah na gen leh, upna na cih leh, Jesu na sang, Jesu ka um na cih leh, a um masa penpen bang hang pai thei ding. Kipai thei lo ko de. Tua gen upna, upna sungah Maria bang ci ciang thupi ci a gen nuam e maw. Tua ciang kitel maw te. Tua zom to la lo, tua kitel le. Topa Jesu in ah a bawl ma a kam khat nei sese ve maw te. Ka hun cing nai kei ci se ve maw. Ka hun cing nai kei ci na. Numei ka hun cing nai kei ci mi me ka ve. Tua pen pawlkhat te na khiat a bang ci khiat. Numei aw ci lele ka hun cing nai kei ci ci nawn lo. Numei aw ci lele ci pa hi maw, kam khat bek lai. A nung a mai nawn lo. Ina i gen kin. Ka hun cing nai lo hi ci napi na. A na lamdang bawl le a nget pen bawl veve ahih leh. Tua numei upna mah ta lian ding. A um mite na a up uh leh maw. Na up uh leh. Topa Jesu kammal te a kizom mang siat ni kizopna nei gai e. Na up uh leh hih mual pen pammual ah phin thei ding. Hih nai lo a pen a kung tawh a zum tawh kilawh ding, tuipi sa po ding. Nei thei ding uh hi ci hi ve na man. Topa Jesu gen ven tua maw. Tua mana tua upna tua vang nei mana a hun a cing nai lo. Nasem dang a kiging nai vet lo. Topa Jesu pen Tua upna tawh, tua upna tawh a kinei taite nial thei nawn lo hi ve man. Bang, upna tawh kinei na ciang ama nial pai tawh nawn lo. Upna i ciang a maw. Tua ciang a upna pia. Tua sawk upna kah lei, upna lei khat kidaw ci ni. Zui ve tua pai sawk kikah la. Ka hun cing nai, ka cing a pi na, hun cing nai lo na ngawn a, lamdang bawlsak khin. Tua ding upna nei khin. Ei cin up mahmah a ciangin ah. Mawte, up mahmah a cite na bawl den tu Pasian in na lamdang bawl zah ding ciangin upna nei zo lo phial hi ve khat ve hi maw. Tel thei mawte tua. Ke, tun zom tawh ni, a hun. Tun a hun. A hun cing nai lo, a na lamdang bawl tawh tel ta. Tua leh. Tua kei te pai tua leh la tun tun a tel sa hi. I dang a vang a kei te tel sa hi. A na lamdang bawl khempeuh a muhte, nungzuipite in ah bang ci. Misa John kei na. Hih na lamdang a bawl, a muh, a na lamdang bawl, tui bel lenggah a zuhsuk a muhte ciangin, a nungzuipite in a um thei pan hi, ci ciangin ah, tua leh kei sa i khupna ding ah, a masa te i khupna ding ah maw. Ciangin ah, Topa Jesu pen nungzuipite a up theih nading a, tua numei a cih Maria in ah, tua teng pen Topa Jesu na lamdang bawlna tawh umsak thei pan ahi ve. Upna man umsak thei. Tel thei na. Tua ciangah upna sungah amah pen bang ci leng kilawm ding. Upna sungah nu ta. Abraham pen Lai Siangtho Lui sungah upna pa kici ven maw? Abraham Pasian ci liang. Upna pa ci liang ahi ve. Upna pa ci. Bang hang, aman Pasian um tentan. A up bang a thu khempeuh bang. Ei Lai Siangtho sungah upna nu ci kigelh lo. Tel thei na. Upna pa bek kigelh, upna nu ci kigelh lo. Ken tua le upna nu ci kigelh lo, tua pen koih phat la lau ni khat ve. Tua le, Tonu Maria in ah, Maria in ci ni, Maria in ah tua bangin, amah upna tawh, a hun ciang lo Pasian tapa pen, na semsak ciang mi umsak pa, upna, palai sem a, upna nu, thuciam thak a upna nu suak ahih leh. Maria pen, a bangci numei hi ding hiam numei aw cih teh. Tua Pasian numei aw ka hun ciang a kei ci pen. Mate, numei aw cih ciang kammal zang ciang maw. Numei aw ka hun ciang a kei ci teh bangci numei hi ding ci kal leuleu ding a tun. Tawm kal leuleu leng. Lai Siangtho Roma laikhak sungah mi siangtho Paul in Topa Jesu pen Adam nihna ci. La na zang i un ah Adam nihna la. Sa ki na cia, i la hi kua pawl i kua hiam te lo. A mal lo na, aw khat, aw, a mal lo na ken. Bang a ia, a hi le khat lo. Adam nihna, na, cia, la khat maw. Topa Jesu pen Adam nihna ci. Tua le Adam nihna ci pen bang khiatna nei ding. Adam pen bang ia mi masa ci pen maw. Topa Jesu pen mi masa nihna ci na ia. Ci ni lam a tomin gel leng. Piansak thakna sungah maw. Gupkhiatna sungah ci ni. Gupkhiatna sungah mi masa hi Topa Jesu pen maw. Hong pia pa la hi, hong lak pa la hi, mi masa pen pen ci ni. Adam nihna ci. Tua le Piancil Lai Siangtho a lian 3, a neu 13, 14, 15na sungah en leng. Pasian in dawimangpa samsiat. Tua ciangin a numei nang le numei suan le khak kikal ah kilangneihna ka koih ding hi ci. Mate, kilangneihna ka koih ding hi ci. Tua le tun, dena, Topa Jesu pen Adam nihna ci hang hi. Topa Jesu pen khang kipan ding cihna hi ve maw. Topa Jesu pen khang kipan ding. A yang amah Adam bangin suan le khak a neih lo hi Topa Jesu. Tua le Adam nihna pen i bangci mu ding. Gupkhiatna piakna sung mi masa mu ding, gupkhiatna piakna sung mi masa hi ta maw. Amah pia pa, amah mi masa hi ta. Mihing lei Pasian la hi mate, mi masa hi ta. Tua ciang Topa Jesu pen Adam nihna, gupkhiatna sung mi masa hong suak ci o. Tua le, numei suan le gulpi suan lang le ka koih ding hi ci ahih teh, en tua tang se suan tel leuleu leng. Numei suan le gulpi suan se teh tua le. Bang hang na tua upna a neite pen. Bang tua le tua numei suan pen kuate hi ding a, gulpi suan kuate hi ding, tua pen i buai mahmah na khat hi ve. Na gen na tung toto ding e tuamtuam a maw. Gulpi suan ei pen le en siang gen pahpah le en pen Maria suan ei pen numei suan. Ai na. Pawlangte pen gulpi suan nung ci zanzan le en. Tua tua kitawng zanzan e. Khial i ci tua lo ken mani ka ci lo hang maw. Lai ve. Khial i ci tua lo, khial i ci tua lo mani ka ci tua lo bang. Ai lua, ai thei thu hi. Kici thei luat thu hi ka cih nopna maw, a hi thei thu hi a cih nopna. Tua leh numei suan i kici theihna pen nang, ahih kei leh lawm pua dong zaw ding hi a leh. Pau Kap, Kap Tham. Paupi. Paupi. Numei suan i kicihna pen bang hang hi nung maw? Tua leh numei thei lo. Tua leh thei lo maw? Numei suan. Bang numei bang hi zel? Pek. Pek maw? Pek, he, pek. Pek na ne leh. A sta numei suan ci sang papa hi viang maw? Bang hang numei suan kici thei? Kuate numei suan hi ding? Bang hang ei numei suan kici thei? Tonu Maria, tonu, lam khat pan, Tonu Maria tawh na kipawl man numei suan a ci ziau maw? Tonu pen nu a na sak man a numei suan a kici ziau maw? Lai Siangtho sungah numei suan le gulpi suan kido ding ci a, ei pen, Tonu suan hiang an. He, tua Tonu suan hiang na cihna pen bang hang a ci hiang ci nai tu, mi kuan pen. Ama, na ciam pen. Lai Siangtho pen bang ci ta numei le gulpi kido ding ci maw. He. Tua hang. Tua numei pen bang hang nang Maria hi ci thei? Lai, ama, mawhcilna nei lo a piangkhia. Mawhcilna nei lo na cih leh bang hang a ci thei, Lai Siangtho, Lai Siangtho ka mu na. Tua pen ka cih lam na tua kong cihna pen dang lo. Mi ci ven maw. Mi tua bang dong hi ven. Ai na. Mi tua bang ci ta hi ven maw. Tua dan. Tua hi ven. Tua leh, nang numei suan hiang ci. Ya, koi pak la la wa ga la. Pathang. Pathang, na nge le bang cin na sui. Bang a sut ei pen numei suan ki bok suk niau ya le. Ei bang mo numei suan. Kuate numei suan ni. Nang bang. Koi patuang dong ni. Patuang pen pen mangil kei ni. Thei kha ngei. Siau, koi ka sa tira la le palian. Palian. Palian, palian. Ci theihna ding a le, tua i thumetna a bang, nu pawlpi tungah. He. I cih pen tua mahmah pan ei tam a ci. He. Idea khat ci ni maw? Mani ci lo khai maw? Khial lian ci tuan lo maw? Kei dei tai. He, i mau i theih dan te ke. Kikup na le le ven. Pasal na nge, palian na nge le. Bang numei suan ei kivawh ngiau thei. Mate. Ei bek a sate ei numei suan ci. Tua leh a sate bek numei suan maw. Tua leh numei suan na cih na koi pa pan. Bang numei suan kici thei. Hakka. Numei suan ci. Topa Jesu in Mary pen numei aw na ci a ciang a ei tua tungtawn a. Tua a numei kici pen ei. Tua a numei, Topa Jesu numei aw a cih pen tua Mary pen ei na pahtawi ciang a. Tua mah numei suan. Bang hang pahtawi? Bang hang pahtawi? Pastor, pastor mah numei aw ci te nang pahtawi mekmek maw. Tua mah na. Bang hang a pahtawi ci le maw? He. Tua dena lenggah zu bei hi ven maw? He. Tua tenga Tonu Maria na Topa Jesu kiang lenggah zu bawl in ci ven maw? He. Aman tua teng ong ei, ong ei tai ciang tua teng pana nu a ci thei. Ai. Tua mana numei suan. Numei suan. Aman ong it ai ciang a, i pen ama suan ni thei. Khai. Ya. Paupi mah mata mah zong. Paupi e le. Te lawmte idea teng za viang maw. Ai na. I mong a sut teng za viang maw. Amau i le a sut teng beh la pil la nang bang cing a sut la lo ne le tun. Topa Jesu hanga i pen i nuntakna Adam bang, i nuntakna kipan kik lian ahih ciangin Topa Jesu nu pen Maria ahih ciangin ei nu, Topa Jesu hanga i pen i nuntakna kikhel lian ahih ciangin ei Topa Jesu pen ei, Topa Jesu nu pen ei nu. Hong suak maw? Ken answer khat nei. He. Giatna lo. Abraham pen upna i pa maw? He. Ai ca upna i nu ding khat om ding le kilawm sa. He. Dena i gen pen maw? He. He. Tua hangin. Tua le. Ken zong answer khat. He, ken lai le, na zong. Topa Jesu up theih nadinga, Topa Jesu i up theih nadinga kalei. Cih dan a, pan kalei nung dawhsak dan tua dan tabua sang hi cianga. Tua hi cianga Topa Jesu up theih nadinga ong hih Topa Jesu pen up ding hi cih lam ong hilh, lam ong lak numei khat ahi cianga. Tua upna pana i et tak cianga ei pen numei suak. Tua le tun tampi za ve maw tua. Ahi na. Lai Siangtho sungah Abraham pen upna pa a ci kuate hiam? Kuate pa suak amah? Lam khat pen kei a siang zon a, ka mi khon kitel ding khak le maw? Lai Siangtho sungah Abraham pen kuate pa suak? Thu um mite pa. Thu um mite pa ci o. Pasian a um mite i pa. Israel minamte pa hi masa hi ve maw? Tel thei na. Israel minamte pen bang minam ahi a? Pasian minam. Pasian minam. Pasian minam. Tel thei a tun. Tua le Israel minamte pen Abraham suan le khak in, Abraham Pasian um in ah, ama suan le khakte pen Pasian minam suak. Tel tawm minam. Mate. Tua ciangah upna khang pen Abraham a kipan kik e mate. Lai Siangtho lui sungah maw? Tua Lai Siangtho lui sungah hi ve. Piancil a gen hi lo tun maw? Topa Jesu pen Adam nihna ci, piancil nihna ci ni lam khat pan gen leng. Mihing nihna mate. Tua sungah numei suan le khak ci-in ah Piancil Lai Siangtho a lian 3 a neu 14, 15 na gen hi ven maw? Numei suan le khak le gulpi suan le khak kido ding hi ci ei teh. Tu le ei pen numei suan le khak kivawh ngei lo na a dang hi lo in ah. Dei gen kei sungah a man tampi om khin. Maw. Ai a, a man lo om lo. A cing lo bek ei maw? A cing lo lo bek ci ni. Tu teng gawm leng. Numei suan le khak kicihna pen a dang hi lo in ah. Leitungah gupkhiatna, numei gen bang pianthak kik, tua na, suahthak, pianthaksak kikna ci ni maw? Piancil nihna. Piancil nihna pen si le sa hang tawh hi lo a, upna hang tawh a piang kik ni. Upna hang tawh, dena i thukhawm honna pen bang hi a, upna ah Maria koi a om ci a zong hi ve a e. Tua pen bang hi lo ding maw? I patna pen tua hi ciang a, upna ah Maria koi a om ci a zong hi ta hi ve tun, a tak a maw? Tua hi ciang a tun a naih mahmah hi ta. Upna ah Maria koi a om ci a i zon tak teh, upna ah Maria pen na mat ta hi. Topa Jesu pen thu um pa kha ci thei lo. Ma, amah pen i up pa hi ve ne. Tua nungzuipite thu umte hi napi in ah, thu um nungzuipite khat bek hi lo. Topa Jesu kiang pan a nungzuipite upna ngah lo hi ve. Topa Jesu a upte den a gese kah lei om khin mate. Tun zom to sok ni. Tua ahih leh Topa Jesu kiang pan upna pen Maria hi, Maria tung panin ah Maria upna hangin nungzuipite um. Nungzuipite panin ah tua upna tuni dong ciang Khristian ci-in ei kivawh hi ve hang maw? Tua i thu keng kei pawh. Tua ahih leh numei suan le khak a ci kuate hi leuleu ding? A umte mai. Bang a thei. Amah. Numei suan le khak a cih teh a taktakin ci leng, Jesu a um takpi khempeuh numei suan le khak a pai hi. Tel thei a? Bang hang hiam le amah Maria pen Jesu nu ahih manin ei numei suan a kici hi masa lo zaw. Maria pen thu um masa penpen nu hi a, tua thu um masa penpen nu hangah ei Jesu um thei ei na. Tua upna pen nungzuipite ei hong pia kik thei bek. Ai ciah upna suan amah a masa pen ciah amah suan suak e. Ei pen amah upna suan pan ei pen a khangto kik suak e ciangin ah. Ai tua pan a upna suan amah i nu ciah amah pen upna sungah i nu masa e ciangah Jesu a um takpi khempeuh pen numei suan hi pan hi. Tel thei a tun. Tua manin ah tun sanggam Khristian te zong ut in ut kei in, a up Jesu a up takpi leh numei suan ahi ve. Amah a san nop kei leh a lamdang. Ci nai ni. Siang kei mahmah a lamdang. A lamdang ci lo ding, lam khat pan kei la lo ding. Gengen khin. A upna koi pan a pai ci. upna pen en kipia kei ci pen maw. Upna pen hong pai suk hi ve. Upna khaici ci ve, khaici hong kivawh. Misiangtho pawl letsong hi ci ve. Hong kipia suksuk hi ve. Kha Siangtho nasep tawh mi zang kipia suksuk. Ei khuat tawm hi lo. Tui san phul a, tui hi tengah tui phul tawm a ei zon tawm hi lo. Kha Siangtho nasepna ci. Kha Siangtho in na sem kei le kuaman Topa Jesu pen Topa aw ci lo ding ci lai ve. Kha Siangtho Paul in gen lai. Roma a laikhakna sung en lai tampi tak om ai. Topa pen Topa ci, Jesu pen Topa kuaman ci thei lo ding ci lai lai ve. Kha Siangtho in na sem kei le maw. Ci mah um thei vet lo ding ci lai tai ve. Tua leh Jesu um napi in ah Maria pen upna sung nu hi ci a sang thei lote bang piahtana nei hiam cih ciangin ah i gengen sa upna i cih taktak pen koi pa pa hiam ci kiteltel lo hi ve tua pen. Tua ahih manin ah upna pen zan a gen khin i ta maw. Lai Siangtho mun khat khan khat sim in ah a um kisa hi. Tua pen ei kham tua bang piahtana nei a tun. Lai Siangtho sang kah doctrine ngahte pen pastor kikham pahpah hi ve. Thu um mi sa. Ahi na. Thu um mi a sa hi ve. Mi. Lai Siangtho. Nuptu le ia. Buddha phongsi te khong Lai Siangtho tawh doctrine ngah nak om lo. Muslim te khong nang Lai Siangtho bu doctrine ngah ai ve maw. Tua pai su um tuan bek lo. El theologian ai ve maw zong. Tua manin ah lai theihna, buai ngahna pen upna tua bangmah kisai lo. Tu mi tampi na piahtana tua lai theite in, tua Lai Siangtho sang kahte in, ci mani tua banga thu theite in ah upna i cih pen lai theihna sang i lum le takteh eimau upna pen eimau zong tawm e. Tua manin ka gen gen kei sanzia pen eimau zon tawm upna. Upna cih pen kei sanzia hi lo. Nang sang ding hi ta. Hong kipia e. Nang sanzia tawh kisai lo. Nang san dan hi lo. Tua ciang upna cih bang ci hiam, nunga zani a gen khin. Sung hi kei a tul sai a. Upna tua nuzipi John, mission Paul na Ephesians sunga koi a khan le khan le Ephesians sunga upna khat ai na. Tuisawpna khat ai na. Topa khat bek om ci ai ve. Tua leh upna khat bek, Jesu zong upna khat bek om takte leh Maria thu um masa nu, tua na Maria bek upna koi om zong ding ci liang maw, thu kong sin na mate. Maria bek upna sungah thu um masa penpen nu ahih leh Jesu pen Pasian Tapa a um masa penpen nu. Honpa le gumpa ding na khat bawl thei cia, bangmah om lo pana tui pan leng a zuah suah ding a bawlsak nu ahih leh. Upna khat bek om ci ve mi siangtho Paul in. Tua ciangte hih Maria pen thu umte tawh kikhen thei lo mun a. Khat a. I khen thei dia. Khen thei lo. Kikhen thei lo. Ai na leh. Ba le bang khen thei tun min. Bang in um un. Upna khat a cih tel lo man ai ve tun. Piahtana pia. Dena gen khin e, dena intro khin. Pilna pen upna sa. Lai Siangtho gensiamna pen, thu gensiamna pen upna sa e. Ko a ka sanggampa khat. Tu Malaysia men. Kham khan khai khat ci khat lo, kham kham khai po ci zan zan e. Aman kham kham thei ciang a ciang ni ci tak a. Kham khai ci khat lo. Kham thei sia vung kap a ci, ko thei lo, tu sa na la men thei lo. Ei sia vung kap a ci khat lo, nge men thei, ei lim kap a men than pen khat lo. Ko ang pai na, crusade bawl dan hi. Ka le sanggampa zong ka khel in cin a pai hiau e. Thu gen kei cia, sia vung kap sang siam sawi ve. Ka cia, crusade sung a maw. A nun sawl le cia pai e. A nu pe ka nu ve ka nu u le ni pa. Unau kai ve ko. A sia pa sang siam sawi e ma. Ka mi pe tha na lo e mai. Crusade man ta mi mang ngei kik, kham kham khai mai kik zel. Ka ke na te lu na. Tua ciang tun ciang thugen siamna le pilna pen mi tampite in ah upna a gen kisa ve. Tu sun gen ken, zang nu poi thu pen upna hi khol lo. Nang sanzia, Topa Jesu in nang sanzia hong dong lo. Amah kua zong sangsak bek ai ve. Tua pen amah hong pia tu gentehna tuni Lai Siangtho sung thei ding hi ve. Keimah nuntakna an in um un. Hi ngeu lel ai ve. Tua pen sang ding e, en la ding e. Ai a Jew minamte sa Pasian, amaute Pasian a sanzia tua kituak nawn lo. Hi bang hi mi, amah le amah kipia thei. Amau Pasian a sanzia tua kituak lo ciangin tua pen su tharai ve. Tel thei, mate. Tua ciang a tun ciang dah a hoih mahmah khat a bang. Nup kei leh pawl dang a pai. Thugen man te bang cin hang sa. Kei san zi te kituak kei ci. Kei san zi a lian ni ci tawh. Tha ngah mai ci tawh. Pasian thu ci pen nang tha ngah, nang tha ngah lo dong lo. Tel thei na tua. Tha na ngah dan tha ngah kei leh dang gen nei ci lo tu pai sun. Tha na ngah kei leh koi. Tha ngah leh ding la sa pak nei ci lo tu pai sun maw. Lam khat pan gen leh. I leitung pai khat in gen leh nge. Tua ci lo mi me ka lam nang ma. Keimah nuntakna an hi um un ci leh leh ama tu la sun sun ma ci ma um un hi leh hong um un ci ngeu leh. Ci bek bek pia hi leh. Um sa ci ama leh kigen. Ama kua ci kigen. Ai ka ci um un hi ngeu leh. Nup kei leh tang hi lo. Ok tak nai lo hi leh. Ca mi tampi te um lo taisan ta. That lai ve maw amah. Um lo, ca minam te um lo. Taisan. Ai Topa Jesu in a sak nu boi dia gen lo lo ve. Um ve bua. Um lo cin. Khiat lo ding hi ve te jong ci tuan lo. Chawh lo ve. Bang ama na gen. Ama na gen te mi a ding a zak nam ti ni khol lo. Zak nam ti di a gen te thu ban gen lo. Lawmte cihna na khial mahmah ta leh hong maitui leh pen hehna kimaisak zo cih dan Pasian sungah om lo hi ve tua dan. Ahi na. Lawmte ciamnuihna nei hi, pasal tangvalte, papite nei hi mate. A mel en a maisak ding hi ci. Hoih lam a gen, a sia lam a gen, gen na. A mel hoih lo mahmah ciah a mel en a maisak ding hi a ci zong. Bah tang khial ta leh a mel hoih mahmah ciah a mel en i maisak ding hi ci om veve. Ahi na. Kizang khawmkhawm e. Kammal nih pen, kammal khat kizang khawmkhawm lele maw. Ahi a Pasian sungah Pasian in mi thangah a zia, mi lawp zia, mi mai en a maisakna pawl gupkhiatna khawng zang lo e maw. Mi lungkim zawk pha kei ven a bangci gen kei a teng a sun nawn lo e. Aw mi thangah pha kei mawk ven a kei dai gen zang lo e ding e ci. Tua Pasian laibu sim thuah lo. News ngai lo. Amau hong lai news om lo. Hi lo, hi lo ai ve maw. Om ve amau hong tuk hi tuk a. John Mangkap bawk a ciah om veve ding. Ai amau tuk en ni kim pih mah lo. Keimah nuntak an hi um un hi lo. Um lo eh ciang. Dan nai lo nup kei lo lai. Um lo te bang ci lai lai a man. Kei um lo te vantung mah ngah kei ding ci ngiau lo le ve. I tian lel maw. Nuamsa ko ta. Upna i cih pen ei i san zia hi lo zia ka gen mai e. Ei lungsim ahi lo zia. Upna pen a hong kipia hi a ta pen hong kipia ba san ahi zia. Tua hong kipiakna sungah bang dena zana nung gen te hong kipiakna sungah zana tang gen kina nung pi te mate. Hong kipiakna sungah tua upna hong kipia pen le hong kipia pen a um masa pen kua. Tua upna nu om Abraham tua upna kipia Israel minam khempeuh te i Pasian minam khempeuh te pa suak. Amah Abraham pen Israel minam khempeuh te pa suahna pen a hoih a phat man hi masa khol lo Pasian a up man hi bek hi. Na hoih lo Abraham in lai ci. Tun en a hoih a gen gen hi ve maw. Ai a hoih lo na za lo hi ve. Tun mun na pai Abraham hoih lo na gen ve maw. Pakhat za thei lo hi ve. Abraham hoih tuan lo hi ve. Bang leitung nuntakna a lam na a zi pen zuak hi ve. Na thei uh na tua. Na thei ni uh na. Khual ci ni ven a tun nading gam a pai takte bang ci. A zi hoih mahmah, Sarah hoih mahmah maw. Hoih takte bang ci lau e mah. A nuntak nading a sempi kei la ci na zi pen kumpipa zi a pe mit me a man sum lai. Tuin pau le a zi pen sum tawh zuak e ve mah. Tel thei e. Hoih na sa vua tua. Tisa nei lo e, a sih dong a zi tua tisa nei lo, a zi ut lo. A yang a zi tua tisa nei lo tua kibang e mah. Lau e ci a mah nuntakna kikhawl na. Leitung vai mahmah e tua pen. Tampi tak om a ne Jacob, Isaac ci lai lai, suk zaw lai Isaac. Jacob a suk penpen. Israel a kici pai ve Jacob a ci pen maw. A mai a ne chet ve. Hi napi in. Upna sungah Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian ci ngiau hi ve tun. Bang hang. Upna a neih tentan mah nei ve. A kinah lo kop upna nei tentan. Upna bekin amau pen minamte i pa suaksak e. Minam thak, Israel Pasian minam thak hong suak cio. Tua en le ci tua ban ne kei sa, Maria mihing hi Pasian hi lo. Ai na le. Ai a, upna sungah a mai thanemna tampi om ding theih lo hang, Lai Siangtho sungah kigelh lo hang. Heu zo om kha thei ding, kigen thei lo maw. Mihing hi ve ne. Koi gen thei. Ai a, a up tentan manin, nangmah a ding bang kei tua piang hen ci. Lai Siangtho sungah ka hun cing lai kei a ci kiciam, Topa Jesu kei la ta nang bawl in ci a ngit lam mu nuam maw no. Tua nu Maria in Topa a ta kiangah ta aw, hih tengah bang khiat bawl ding cihna khat mahmah zong om nawn lo pah lel ve. Khol pah veve. A ta a cih kam mah man tel mahmah e. Bang ding cih thei ciangah khol veve, gen nuam lo pah. Dak a ding dak a tua nu pen maw. Ai na le bang hang a mah thei gige le ta pen um mahmah i ciangah pau nawn lo pah. A up mahmah mana amah pen upna sungah nu suak. Nungzuipite nangawn i upna pen ama tung, ama upna tawh kinga. A yang tua nungzuipite in bang aana ngah, upna tangko dingin aana ngah hi pan ahi ve. I tel theihna. Tua upna amaute Topa Jesu kiang pan a ngah, tua a ngah upna pen a nu in paipih phot ahi ve. Paipih phot ding a ka lei kidawh ci ni maw. Tua upna pen bang ci, gensawn nadingah aana piakna ngah hi pan. Tua ahih manin tua pana khangthak kipan ahi ve. Jesu a um mite khangthak kipan. Tua pana tua Jesu a um mite khangthak pen numei suan kici. Jesu a um tak mite numei suan kici. Ina upna khat, tuisawpna khat, to khat bek ci mi siang lo, Paul in Ephesians sung gen hi, gen hi, hi le le. Hai pau lo ding ahi mi tua pen maw. Lai Siangtho sung kigen a ciang maw. Upna khat ci tua le upna khat le sungah amah um pen bel a kua koih ding ding hi. Tua pen ei Eastern pan i gen theih ding maw. Kua koih ding amah. Tua le upna khat bek hi a le tua le Jesu bek um mah le amah Jesu um le bang amah pen upna thu um mi sung bek a bang koih lo thei ding. Bang amah pen thu um masa pen Abraham sem bek a koih lo thei ding. Abraham sem bek in maw. Ka cih lamna a tua Pasian nute gen nai kei om. Amah a ne sang lo ding. Ai na le Abraham sem bek a bang koih zo lo thei ding. Tel thei na. Tun pai to lau lau ding. Tua pen dena ti gen na ti ni. Tua pai to lau lau tua le. Ina le ga zu le si gen ni tun. Ana lam ba bawl masak pen lenggah zu. Tui pan lenggah zu. A bawl nunung pen lenggah zu pan si. Ai na. Tua le Topa Jesu in ama si ci ven maw. Leitung mite hong piak pen bang ei a ama leitung mite ci kei ni, mi tampite hotkhiatna, gupkhiatna a ngah ding a kibawl ding. Ai na. Mi tampite mawhmai ding a kibawl ding ka si hi ci. Topa Jesu in van pana si hong keng in mun a. Topa Jesu in van pana leitung sisan keng suk in mun a le. Keng lo ding. Keng lo ding. Si ci pen mihing nuntakna cihna. A sisan khempeuh bua in a ci pen a nuntakna khempeuh pia in cihna hi ven maw. Ai na. Tua hi ciang tua le a sisan pen a nunung penpen te lenggah zu pen ka si hi ci ei le en la tua thuthuk. Amah en tel zo den thei lo. Tua le a sisan pen tua lenggah zu pen ka si hi ci a, a nunung penpen a bawl a, na lamdang a bawl a. Tua pen bang tua mu ding bek a bawl. Upna bek tua musak nungzuipite nong tel lo hi tua pen. A bawl laitakin maw. Tel lo bek a. A topa ci, a siapa ci, um pong lele. A ci nang thei lo. Tel lo. Ai a. Theihna, deihna khat nei te ci tawh um hi leh. Bang hong ciang tel. Kha Siangtho Pasian kumsuk kiciang tel lo pan ai ve, Misiangtho Paul in Topa kiang bang ka ngah uh thu in a nunung nitak an nek nitakin khuamul a lam khuate kep pumpi mi khempeuh nek ding pia. Ka si, mi tampite muan a kimasak ding hi ci. Tua pen hih pen Topa si, Topa sam nek uh ciangin ah no le no ka sep tel lo pen ne Korintu sungah a lian 11, Korintu masa a lian 11, 10 ma 11 na ci om te ne. Topa kiang bang ka ngah uh thu in ci pai. Misiangtho Paul in maw. Nungzuipite kiang man ci lo lai. Amah nungzuipite sung khat a pa sak ci pai ni lam ka pen ni. Topa kiang bang ka ngah uh thu in ci ngiat lai. Bawl tawm ci lo. I tangthu i zong ci lo. Topa kiang bang ka ngah uh ci. Tua amau ngah ai. Hih bangin na bawl lo ci, amau na bawl suk. Upna. Tua a bawl pen bang. A nunung penpen a Topa sung na lamdang bawlna ai ve, upna pek a mu lam, na lamdang hi ta ai ve tua pen. Tua pen ama lenggah zu pen ama si suaksak. Tua le ama si pen, aman tua a si pen Maria sung pa ngah kei leh, koi pa ngah ding. Tua le tua gupkhiatna sungah Maria bek i a neih si le tapa bek a neih si kihel ding ai ve. Tel theihna a sang zaw in. A tel thei uh na. Papa pui tel thei na. Tel mate. Ke, tua le. Kana mopawi ah, en kini Kana mopawi ah, a mopawi tui hi le maw. Tui pan na, lenggah zu. Lenggah zu pa, si. Tua si pen, bang ding a ya. Topa Jesu si. Tua si, Topa Jesu a si pen bang ding a buak. Mi khempeuhte, ei kei le, mi tampi te muan a kima ka buak ding ka si ci nia le maw. Tui pan, lenggah zu, lenggah zu pan si, tua si pen, mawhna mai na ding. Gupkhiatna ngahna. Tete. Topa Jesu ama si pen gupkhiatna ngah ding buak khit buai le. A si pen a nu kiang mah pa ngah ai le. Lam ka pan kei le. Tua a nu i sisan, ama i sisan, a nu sisan pen tua gupkhiatna sung, gupkhiatna a piakna sungah a nu pa khin ai. Tua thei a tun. Tua pen, tua lenggah zu si tawh kisai hi ta ci ni. Ai tua pen, ei upna dek kong genna bek hi na, amau pen sa nak sa ding a ve tua pen. Tua thei a. Kei tun ka hun na cin ngai kei ci en ni. Mate, ka hun na cin ngai kei ci ve Topa Jesu tawh, a nu kiang maw. Numei ka hun cin ngai kei. A tua bang ka sem ngai kei hiam ci kei. Ka hun cin ngai kei ka cih teh, ka hun cin ngai kei bang hi ka sem ding kai ve hi na le. Bangmah hih ding nei lo, hun nei lo kha ding, ka hun cin ngai kei cih bang om thei ding hiam? Om thei dia. Na hun cin ding lo pai nei ve ua. Na sem hun cin teh ciah. Phone sen ka hun cin ngai kei khaw, khaw hun cin ngai lo, ei kei le, ciah hun cin ngai lo. Hun cin ngai lo cih pen, hun cin ding hun om cih ngai ve maw. Tua le, tua nu a nget pen bang. Min, tua nu mopawi a paite i, pawi an ding a gen, pawi an ding a, a vak ding a a ngen ai ve. Te, a tang le tel thei na tun. Tua nu mopawi a paite i, pawi nuam tek a om theih nang a, a ta kiang a huhna a ngen ve maw. Tua dan kiang khin, tua mingla sung tua Kana mopawi pen, tua nu mopawi i lim lai ci khin ve maw. Tua dan vantung gam a tua ni tua nu mopawi a lut ve Khristian te hi ci ve maw. Thu um mite ci ni. Mate. Tua dan thu um mite le, a ban, tua Kana mopawi ka hun cin ngai kei ci ve. Numei ka hun cin ngai kei na tua bang kisai nai ka hiam ci. Ai te, a hun cing le tua mopawi a paite a ding a man ngen thei ve ta kiang ah. Bang hiam a ngen thei le kilawm ai ve, ai na le. Ai a ngen pen bang hiam? Lenggah zu hi khelkhel ai ve. A tel thei uh na. A ngen pen moh ui zong hi lo. Sum le pai zong hi lo, lenggah zu a bawl nang a ngen ai ve, tua nu. Tua lenggah zu pen gupkhiatna a pia ding, gupkhiatna, mite gupkhiatna a sawh ding, a si a sawhsak ding lenggah zu limlak khin hi ve maw, gen khin hi ve maw. Tua lenggah zu a si sawhsak gupkhiatna. Tua hi ciang a, lamkha pai ka leng, tua nu in a, tua nu mopawi a paite a, gupkhiatna a ngen ai ve. Tel thei a tun. A tel thei a tun. Papa pen tel thei na. A si pen gupkhiatna ngah ding a kibu ding ci ven maw. Tua nu mopi pawi a paite pen, tua nu si tawh kisawpte ci ven maw. Lai Siangtho sung tampi tak mu viang maw. Tua ciangin ah tua Tonu Maria i a nget masakna pen Kana mopawi pen, tua nu mopi pawi limla ci khin viang maw. Tua lai pen a nget pen moh le an hi dektak lo. Tui pan a lenggah a zu hi khelkhel ven maw. Tua lenggah a zu pen nu ciang a si suak to ci kik ve maw. Tua a si pen a mawkmawk a bolo Topa sin kammal khat nei. Mi tampite mawhna keima si na kibu le keima si hi ci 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 se. Ai na. Tua ciang a tua le hih bang a thuthuk en le cin sisan, lenggah a zu sisan hi a, sisan hi Topa Jesu si hi a, tua si na mi tampite mawhna keima sang ding a. Ai lam kha pen gupkhiatna ngah ding hi le Tonu in a gupkhiatna ngah theih nading a tapa kiang a nget khol nei. A hun a cin ciang, pan. Topa Jesu ka hun cin mai kei ci teh. A hun a cin ciang a Tonu a tapa tawh kiho hi cihna ve maw. I tel hi na tua. Tua le a tapa a hun cin ciang kiho hi le a hun cin teh Topa Jesu in tua a nu kiangah bang kammal zang a tua a hun a cinna lak ding a hiam. A hun cin hi a cih pen koi bang en thei ding. Ai na le. Tua le a hun cin ciang Tonu in bang sem cih en thei hiam. Johan Lai Siangtho sungah. A mun, a tua lung ah. Johan Lai Siangtho sungah ka hun, ka hun, ka hun. Cih Topa Jesu in limzat mahmah ve ka hun, ka hun, ka hun. Topa Jesu in sihna a thuak ma, a kimat ding teh, a kimat ma a. Nungzui Peter in gen ai ve, Johan Lai Siangtho lian 17 sung khawng khat ahi. Johan Lai Siangtho lian 17 sung ah, priestly prayer a cihna maw. Tua thukitna sung bang. Topa Jesu in a hun a cin ding. Topa in a hun cin ding, a hun a cin ta hi ci a theih ciangin ci. Thu ngen, a kikhit ciang a. Gethsemane uian pai maw. Kiman kithat. Kita. Tua khit teh. A hun cing hi ta ve ciang kum khin na na set dong hun cing ta. A hun cing dimdem ta, vantung kah le bek sam lai. Leitung a nuntakna khempeuh kicil a hun cing ta. Kammal khat nei e man. Johan a lian 19, a neu 26, 27na. John aw, na nu en in. Numei aw, na tapa en in ci. A hun a cin ma numei aw, nang tawh bang kisai ka hiam ci. Lai Siangtho sung zong a hun cing hi. A hun a cin ciangin ci hi. A hun a cin takteh hong si, hong si ni tak pek na teh numei aw, na tapa en in. John aw, na nu en in ci. Tua leh tuna i gente tun gawp ni na, tua ta khop ni maw, tua nu thu. Mate. Tua leh tua Tonu Maria, Maria i cih tua upna sung a makai penpen nu hi na, ci ni lam khat a tumin ne pak ni maw. I tua tua makai pen upna sung a masa penpen upna nu in. A hun cin ma a, a hun ka hun cin nai kei ci Topa Jesu in a hun cin ciang a bang a ci. Nu za pia pan ahi. A pi a sung a pia pan. Nu za. Tua leh nungah pinglam Christian ci kong a sim kha nu. Tua na sim kha na. Sim kha keng. Krum gen na lu tu na sim sim pinglam Christian ci ka bek a lo. Topa Jesu na nu en in ci. A nu a hun a cin teh Maria pen, numei pen, nu za pia pan ahi ve ci nopna. Hih Kana mopawi ah Maria pen tuate nu hi nai dektak lo. Topa Jesu om lai. A hun cing nai lo hi ven, van a kah nai lo. Tua ciangah Tonu Maria bangmah a na nai lo tua Kana mopawi ah te a ni ma amah midang hi pan tua. Tua ciangah amah guest ci ve. E de, e de, a kisam e Tonu Maria pen. Tel thei na tun. E de a kisam ahi ve. Tua tate vak ding pen nute nasep pen tua nek le dawn buai pen kua sep buai a. Nute buai pen. Ai na le. Innkuan sungah nek le dawn buai pen pate hi zong hi khol lo. Nute buai pen nute nasep e. Tel thei a tun. Tua ciangah Maria pen Kana mopawi na buai pen. Ai amah pen e de a kisam e. Amah mopipa nu hi lopi. Tua laitak in maw. Ei amah pen na ciang mopipa nu hi ding e. Tua teh amah a buai le ding e. Tua a thu tua tel thei na. Tel thei nu mu thei uh na. Tua ciangah amah mopipa nu hi ding e ve ni khat ni ciang. Tua ciangah kei mopipa hi nai lo. Numei aw mopipa hi nai keng. Ei a mopipa hi ciang nang pen mopipa nu sawh le na ciangah. Nang pen a kisam khempeuh pen mopipa tawh lian thei ta. Tel thei a tun. Tua Topa Jesu tawh hong sih teh hong thawh amah nu mopipa suak ta hi ve maw. Ai na leh. Tua ai ciangah amah Topa nu za pia ve tun ai leh nu za ne ci. Na ta en in ci ta ve. Kei um den en in na ta en in. Tun ta ni tun tun taktak ciangah leh kei um khempeuh pen na ta hi pan. Bang a tua takah kuamah na mah um nai loh pi. Kana mopawi ah. Ai na leh. Ai a tua mopawi vantung kam limlak khin ci khin viang maw. Tua ciang tua mopawi pen Topa Jesu pen tua nu mopipa mopipa hi ven. Tua nek le dawn buai pen a nu nasep. Nu nasep hi ta. Tua ciang nu aw ci. Numei aw ci. Na ta en in ci. Vantung kam a pai ding ciang a sih ma deuh a singlamteh tung pan a. Aman na khempeuh, aman takteh, na khempeuh kicing kicing ci a, a sih ma deuh lian a. Nu aw, numei aw na tapa en in ci. Nu za pia pa en. Ta aw, John aw na nu en in ci, ta aw ci lo man. John aw nu en ci pa en. Mihingte in a, minam samte pen Jesu nung a zui, Topa Jesu a minam kit pen a, a nu pen nu a en ding. Tua leh, nung a peklam Christian ca at te ve. Na sim leu cin peklam Christian. Tua tana pa ta na sim leu cin. Numei aw na tapa en in, John na nu en ci teh, peklam nau et thei liang maw. I thei a peklam nau et. Thal ta thei mate. A thei a ta thei mate. Thei tham e maw, i ulian ta thei sam ni liang. Na pa no te, thei ni kira ci mate. Peklam nau, nau en, a zi kuan. Nau ne no. En ma en gige le. Na pen pai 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 mate. En lal. I ka dam ba kia. En i lian. Sita en le le pai tuan ba tu na en i lian. A zi tum i nau e in ka nuai a. Bang te ya sita. Ne nin cha ke ma. A si ka mu ma be la. Peklam nau de be tua ai na le. Tua ciang a ka cin na upna sunga. Tun. Tua nu pen bang hang a mi tampi tua dan a khat le khat zo liam ci takte. Tua upna kizopna. Upna tawh amah tawh i kizopna mu lo. Tel thei na. Tua ciang a upna thu koih tak a na gen theih na teng a, Tonu thu gen a nial veve ding. Tua i gen sa, tua upna i sungah a tom thei pen ken a, Kanaan mopawi pen vantung gam mo, Tonu mopi pawi a mu le cin pen. Tua le tak Tonu pen bang dia kisam en ding. Lai Siangtho a pai zia en ding maw. Tonu pen bang hang kisam tua lai tak, amah pen ei dia kisam en. Amah inn te nui lo en. Mopi pa nui lo maw. Tua ciang a, tua pa sung maw na kisam en. Tua pa sung ei dia bia kisam en, amah tua ei dia pai en. Ei na le. Mopi pa la hi lo. Mopi te, mopi pa hi nu la hi lo ei ve Tonu zong. Tua lai takin, a yang tua in. Tua sungah Tonu le, Topa Jesu i kituntuahna in a, vantung mopi pawi lim lak hi ci. Ahi le, tua pen mi khempeuh le kha na hi ve. Bang Topa Jesu mahmah, Tonu mopi pawi ciang ci hi ve. Amah, amah, a mopi pa kigen hi ve. Pawlpi pen amah a zi ci lai lai ve. Ei na le, i tel hi na tun semsem ah. Pawlpi a zi le, pawlpi sungah om khempeuh a tate suak e. Tel hi a. Mate, tua hi leh, tua a tate, tua pawi a pai tate i nek ding dawn ding pen, a lungkham pen, mopi pa kiangah a kisam pen, a gen kekkek ding pen, a nu ta hi. Tel hi a tun. Hei, tua upna, upna hang tua a kizom. Serious hang tua, tua ciang en tun, tua ciang i gen pen, tua Pasian lui hang en ci lo hi. Ken ma lui ci lo, amah mah e. Tua pen ei upna ci en ken gen nawn lo. Pasian lui, Jesu lui hang hi, ei tua tak proof gen lo e. E upna, amah upna gen e ca, upna tawh bang ci kizop ci gen na bek e maw. I tel thei tam, Pa Paupi. Paupi na ngai la. A sem ci hia. Gen kik thei mah ni. Vantung ah Pasian in leitung sisan tawh nungta hi lo ve. Tua ciang a leitung ah ama sisan pen a nung kiang pen pa ngah. Ai ciang a a buak sisan pen a nu si zong pa hi a ci si zong. Tua ciang a tua a buak si pen a nu si zong pa hi le. Gupkhiatna sisan, gupkhiatna a pia sisan a ti zong a nu si bek kihel lo. Midang si kihel lo. Ama a nu bek pa ci nuam e. Tua mana le, tua mana tua nu pen en redemptrix, co-redemptrix kici. Co-redemptrix cih ciang a gupkhiatna piakna sung a huh nu cih na ka pen tua min gen. Co-redemptrix ci maw. Gupkhiatna ah na a sem, Topa Jesu tawh a kibang a na sem nu ci ni. A pia pen Topa Jesu. A in tua a piakna ding ah na a sem pen Tonu cihna hi. Co-redemptrix a i pa min gen leng maw, a tel thei ding gen pak mawk, pak mawk le. Bang ci na sa hi la tua kong ci. Ei, vantung pan a pai ci. Kha Siangtho le a mai a nu i si kigawm zaw a maw? Kha Siangtho le amah i si kigawm hi lo. A nu. Kha Siangtho pen Topa Pasian kha suak khat hi. Topa Jesu pen Tapa. Tapa. He. Hi na. Bang hang Topa Kha Siangtho tu ma ci ciang a ken na gen ma te le. Bang hang hiam ci le. Pasian Tapa hong pai ding a mihing pen puah phat mu le. Tua ciang a Kha Siangtho in nam pan Kha Siangtho in tum ma hang. A tum ma sak lo a Pasian Tapa pai hi lo. Tonu Maria i sungah Pasian Tapa om ding a Pasian Kha Siangtho in mun a bawl lai. Nang ka pai, i pai, a tua min gen ni thei ding a. Kha Siangtho vang le tua gai ci lian maw. Kha Siangtho in amah na puah pak le tua Pasian Tapa na lu om ding ding a. Mihing a pian ding ding a. Tua a mihing pumpi pen. Lam ka pai tua mana en thupi sak mahmah bang hiam ci le. Tua a mihing pumpi pen Pasian Tapa pen. Tua tung Pasian khat in Pa, Ta, Kha Siangtho hi na. Tua i sungah Tapa Pasian ci mihing a hong pian theih ding a. Tua a om nading mun. Ai na. Mihing a hong pian nading mun, a om nading mun, mihing a hong pian nading tua a lak nading mihing si, mihing sa e. Tua te pen Kha Siangtho na Pasian, Kha Siangtho nasepna tawh ci ni, Kha Siangtho vangliatna tawh tua a si a sa khempeuh na ngawl zong pen siangtho sak masa, Pasian tawh kilawmsak masa. Pasian omna nga a siangtho na a pum, va ca full of grace tua, Kha Siangtho kidimsak masa hi. Tua hi na tua. Ciang a tua Kha Siangtho kidimna vangliatna hang a tua Topa Jesu pen tua numei ci ni, i sungah mi ngau na phi pan. Tua si, tua sa siangtho lo hi leh, Pasian tawh kilawm lo hi leh Topa hih bang a thu tak in ngaihsun a cin Pasian Tapa maw, Pasian Tapa, amah mi hong suah ciang Pasian Tapa hi pan lo hi ven. Pasian Tapa i cih pen leitung Pasian nidang, ei kei lo nidang pen amah Pasian Tapa hi kei nai ve. Tua tap en tua bang na tel na leh tua bang thu thu kei tua khong Pasian ka thu lo kisai ci ni. Pasian Tapa ci pen mi hong suah mana amah Pasian Tapa a kici lo ve. Pasian Tapa pen mi hong suak hi lo. Pasian Tapa pen mi hong pai hi bek hi ven maw. Tua ciang tua Pasian Tapa hong Pasian hi ven maw. Tua ciang a tua Pasian Tapa hong pai hi dang a tua mana hong pai ma a. Amah bang ciang tua Pasian ai a Tapa hong paisak lo ken ci ven maw. Sawl ci ven maw. Sawl ci lai lai ve Lai Siangtho ve. A Tapa hong sawl ci lai lai ve maw. Tua Pasian sawlna ngah na. Tua a yang a amah hong pai ding a leitung ah mun kisam e. Tua mana en tua nu tua a tang le mana mun kisam. Mun kisam e ciang a tua Pasian kudai a a pumpi Pasian vang Pasian ahihna tawh mi ngai tawh om ding a Pasian om ding a siangtho mun kisam. Pasian om ding a a kilawm a kituak mun kisam. Tua le na tua mun pen Kha Siangtho in tuam phot ai ve. Kha Siangtho in tuam. Tua Kha Siangtho a tuam pen Maria hong hi. Tua i sungah a sia sak kep a tuam ai ve. A sia kep a tuam. Kha Siangtho in tuam cip cip ciang maw. I bang a sungah tuam. Tua a tuam cip teh Pasian Tapa lut thei pa lai ve. Tua mana Kha Siangtho vang lut thei cip teh. Tua pen teh a tang a zai piang maw. Tua mana mi ang kei tawh kei mi Maria pen aktui hawng a ci tawh. Gethsemane van a gen teh pen ven maw. Tua thei na. Ang i tawh pen zang vet lo bang hang. Bang hang, Kha Siangtho in tum ci kei tun a taih hi lo. Ken pawl dang taih lo a yang piong a gen thei a ve. Piong a gen thei. Cinopna tun piong gen ning e. Lam khat thu khat mata piong gen ning ci ni maw. Bang hiam ci leh taih hi lo piong gen kong cinopna bang hiam ci leh kei Kha Siangtho tawh a kitum sinsen mi khat pen nang Kha Siangtho na ngah leh Kha Siangtho bangzah om hiam? Lai Siangtho sung Kha Siangtho bangzah om ci hiam? Paka. Bang teng e Kha Siangtho nam gua. Kha Siangtho bangzah om hiam leh? Pathang. Papi. Kha Siangtho. Papek, papek. Bang na? Papek, bangzah om hiam? Kha Siangtho. Kha Siangtho. Khat hi inteh. Tua cih lian, tua zah lian hi cih ding. Khat hi inteh. Bang na ni bang. Mung. Mung. Na ngai le Kha Siangtho bangzah om hiam maw? Khat. Na ngai le. Kha Siangtho maw? Kha Siangtho. Kha hi lo maw? Kha hi lo ve, kha hi lo ve, Kha Siangtho ve. Kha Siangtho. Khat hi ve, hi na le. Ai ba ma hi, ke lo man ma. Kha Siangtho khat bek om a, ai tua Kha Siangtho na tampi siam thei bek kha ve maw. Letsong tampi nei hi man. Ai na le. Na ci zia kibang lo nang tung hong piak letsong. Kha Siangtho letsong le. Kei tung hong piak Kha Siangtho letsong kibang lo thei ve. Ai ang, mi siangtho Paul hin Korinth sung sung le, a mi ka at khin e. Hong piak Kha Siangtho bek khat bek i ci ngiat ngiat le ven maw. Tua le tun, piak te na. Paul dangte tawh i kilam lam piang gen ding kong cihna maw, tun gen ding maw. Amau Kha Siangtho ngah ahih leh. Kha Siangtho khat bek ahih leh. Bang hang Kha Siangtho ngah, Kha Siangtho a tup sinsen Maria pen bang hang sang thei lo. Tua le piak te na. Tel thei na tun. Amau pen Kha Siangtho ngah a ci hang, Lai Siangtho sungah. Pa, oh, ya, Pa Kang Kha Siangtho ngah a ci pen kuan thei thei. Ko ma ama khai ngam lo viang maw. Ai a Maria pen Kha Siangtho i tum i ci pen ei ama khan hi lo. Lai Siangtho pen ama khan hi. Ai na le. Tua le nang Lai Siangtho zong sim um mah Kha Siangtho ka ngah na ci le bang tua Kha Siangtho a tup mi khat pen Maria hi ta se ci le. Ci tai la maw. Ai na midang khat ei Lai Siangtho in Kha Siangtho i tum ci ding e. Maria ta sese kei le, pi dang khat hi le. Tua Kha Siangtho a ngah sinsen mi, Lai Siangtho in a gen sinsen mi khat pen. Nang zong Kha Siangtho ngah ing na cih leh bang tua pen nang sang thei lo thei ding. Thupha ngah nuam bang sang thei lo ding. Tua nuam bang ci, a kang in thupha ngah nuam ci ding. Luka Lai Siangtho, Luka Lai Siangtho, Luka Lai Siangtho. Amah a mawk ci lo kam prophet ni a tua pau ci. Thupha ngah nuam ci amah pen. Amah kici. Thupha ngah nuam hong kici ding ci. Ci nung na bang. Amah Kha Siangtho in tum e ciang a, Kha Siangtho in tum ci pen thupha a dim a om ci ta, full of grace ci pai ve, Lai Siangtho ve. Hail Mary, full of grace. Mate, Maria, bang ci pa bang. Amen. Hehpihna tawh le kidim hi ci ve maw. Ai na. A Mangpau pen full of grace. Ave Maria gratia plena ci. Plena, plenty. Latin a maw. Gratia pen grace. Thupha khempeuh tawh kidim ci ve Maria pen. Lai Siangtho pen e. Kha Siangtho tawh la kidim, Kha Siangtho na, Kha Siangtho nang tuam hi ci ve, Pasian vangliatna khempeuh nang tuam cip ci, Lai Siangtho in, Luka Lai Siangtho a lian 1, a neu 35, 38 ah. Tua teh tua amah pen thupha ngah, a thupha khempeuh a dim a amah tungah om kipia ahih ciangin amah tua pen thei, upna hang amah thei lo, tel ta Kha Siangtho theisak e. Bang Kha Siangtho tuam ahih teh thei ciang amah a khang thupha ngah nawn ci ding hi ci. Ci lo na a tapa pen hun bang kum pah sau teh, aw, Maria pen thupha ngah ta ciang hi ci pen mi khempeuh phat ding ci. Tua pen Kha Siangtho in theisak, bang Kha Siangtho tu, bang Kha Siangtho a sangte, Kha Siangtho a thei takpite na Maria a nei lo thuam thei lo bang hang, amah Kha Siangtho a tup masak pen hi ve. Lai Siangtho cu full of grace ci pen amah hi ve. Lai Siangtho, Lai Siangtho thak ah full of grace a kici, mi si vantung mite a va nohsiat pen amah lo om lo. Tua manin amah a khangkhang thupha ngah ding ci ding hi ci. Kha Siangtho pa tawh gen ngam ahi ve. Prophet piu ci ni, Paul tawh pa lam prophet tawh nian tawh gen ngam maw. Amah gen ngam ahi lo, Kha Siangtho a sung pa pau khia ci mai ni, tu in pau khang pa lai bang gen ahi tel lo ding mate. Tua leh bang thupha ngah a nu bek ci nuam lo lai. Bang aktui hawk bang le tua ma pahte vanzat tawh gente thei. Tua leh tua Kha Siangtho bang ci ding. Doubtful cih tua hi. Upna, ina i gen, upna a cih pen bang, koi pan a pai cih tua. Tua manin tu hun ciangin pawlkhat tamtam a cih pen tu sun gen khin, dan zong gen khin mate. Upna om nawn lo. Khristian tampite upna om lo ci tua hi. Pawl lungsim bek om e. Ei beh teng a sempi nang ina. Beh le phung pastor khat cial a pen beh le phung vai a ngaihsun e. Sisan vai a ngaihsun. Khua vai a ngaihsun. Ei khua tampi an tangin pawlpi khat sungah nana gen khin. Koi Tonzang Baptist Church dai khat an na. Tua dan ei pai upna ci lo. Pawlsi bek a pai ta e.